Primeiru-Ministru no enkarregadu negósiu estranjeiru Estadus Unidus Amérika ko'alia kona-ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Enkarregadu Negósiu Estranjeiru Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste, sesta ne'e hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi ko'alia kona-ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Enkontru ne'e nakonu ho amizade, no enkarregadu ne'e mós subliña kona-ba oinsá Estadus Unidus Amérika nia apoiu ba Timor-Leste iha faze preparasaun no depois de adezaun ba ASEAN. Our conversation today centered around ASEAN accession and on our maritime and border security and collaborative efforts of the United States with Timor-Leste. So we have different programs that are currently in flight and to support these activities. For example, our combined efforts at Baucau Airfield is a good example of this maritime security efforts that we're conducting. Aleinde ne'e, enkarregadu negósiu estranjeiru Estadus Unidus Amérika ho xefe governu mós ko'alia kona-ba kooperasaun Estadus Unidus Amérika ho Timor-Leste iha área marítima no seguransa, liuliu esforsu Estadus Unidus Amérika nian ba reabilitasaun aeroportu Baucau. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.